АллахӀ Дала шен рицкъангахь шорто ян лаьаш верг мила валахь, АллахӀ Дала шен рицкъангахь шорто ян лаьаш верг мила валахь, мах хилийта жайна даккхий, цхьа а бохк дӀа ца боьдий, цхьа а хӀума дӀа ца йоьдий, цхьа хӀума йоккхур яра бохуш, тӀеоьхуш болчу нахана. АллахӀ Дала хьайна рицкъангахь шорто ян лаахь, юккъехула далахь, и жайна даккха Ӏар молланаш яла бехаш нах хир ма бацара. Вайна цхьа кехат а язйина, паргӀатдовла лаьа вайна. Амма дуккха Ӏибадаташ ду, ахь хӀара дахь АллахӀ Дала хьуна рицкъангахь шорто еш. Ахь хӀара дахь АллахӀ Дала хьуна хан-замангахь беркат деш. Царах цхьаъ ду-кх, меттахь вайн элчано хьахош хилла долуш долу хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьайн рицкъангахь Дала шорто ян лаьаш валахь, дуьнен чу хьайна атто бан лаьаш, дуьнен чу хьайна беркат хила лаьаш хьо валахь, хьайн хан-замангахь хьо дуккха ваха лаьаш хьо валахь, хӀун де боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «فليصل رحمه». Шен гергарлонаш лардойла цо. Хьайн гергарлонаш ларделахьаний, и ши дика бохкур бу хьуна дуьнен чохь воллуш, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисангахь хьахийна хан тӀетохар. И хан тӀетохар аьллачу хенахь Ӏеламнаха, Дела реза хуьлда царна, дуккха къамелаш дина цхьаболчара, баккъала АллахӀ Дала цо и гергарлонаш леладар бахьана долуш, цунна дуьнен чу йоккхуш хила йолуш хан тӀетуху Дала аьлла. Цхьаболчара иштта аьлла, вукху аьлла, делахь цу юккъехь дукхах болчара аьлла хила йолуш йолу и мнение хьаоьцур ю вай. Иза хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала хьуна хан тӀетухур ю бохург дац иза, амма АллахӀ Дала хьайн хенахь, ахь дуьнен чохь йоккхуш йолуш йолу хан, оцу хенан чохь хьуна беркат дийр ду бохург ду иза аьлла. Беркат дийр ду хьуна, дуккха Ӏамал-Ӏибадаташ далур ду хьуна хьайн хан-заман чохь. 40 шарахь ваьхна хила волуш волу стаг лартӀахь марнаш кхаьбна а воцуш, цхьа а зама шен замангахь, цхьа а сагӀанаш делла, цхьа а пайда бина а воцуш, цхьана вагӀа а ваьхна, къанваьллачун цӀа а вогӀу, охьа хӀуъа вала цӀа воккху, например. ТӀаккха и цуьнан хенехь беркат ца хилар ду иза. Цуьнан хенехь беркат ца хилар ду иза. Хьан хенехь хьуна Дала беркат дахь, 40 шар чохь хьо вехи, масалан, ахь вуно дукха Ӏибадаташ дийр ду ахь. Дала дуккха кхиънаш бойтур бу хьоьга. Эхартан хьо ялсаманен чу ваха, хьо ялсаманен даржанашкахь хьо гуттар хьалаваккха, АллахӀ Дала дуккха бахьанаш леладойтур ду хьоьга. Дуьнен чохь хьан доьзал ийман чохь, хьо веллачул тӀаьхьа хьо вицвийр волуш, хьуна доӀанаш а дийр долуш, ахь хьуна тӀе сагӀина а лур йолуш, хьуна тӀе а хӀуьттур болуш доьзалш лур бу хьуна. Иза ду и беркат, бусалба вежарий. Цундела хийла де хуьлу шуна беркат долуш а, доцуш а. Цхьа наггахь хьо жимманца деза долуш долу хӀумангахь хьо ледара ма ваьллинехь, цу тӀаьхьа догӀуш хила долуш долу де, и беркат доцуш дӀадоьду шуна. Масалан, царах цхьаъ ду шуна, хьан дийнахь, хӀора дийнахь хьуна Дала луш хила долуш долу де, цуьнан хьуна беркат ца хилар, хьуна беркат хиларх доьзна Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дар. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Делан чӀагӀо еш ма бо ас, Ӏуьйра ламаз дан ма деззара жамаӀатехь ахь дичи, эцу дийнан чохь ахь дуккха кхиамаш ма бо хьуна. Хьуна дуккха хӀумаш да ма ло хьуна, хьо дуккха хӀумаш дан лара а ма во хьуна, хьо Къуръан деша, Дела хьехаво, дуккха беркат хуьлу хьуна, эцу Ӏуьйра ламазан хьо виси, эцу дийнан чохь, валлахӀи, цхьа хӀума дан ца кхуьуш, цхьана а хӀуманна хьан карах ца долуш, и де дӀа а ма доьду. Хьовсийша. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма ду иза. Хьо Далла герга мел воьду, хьо Далла муьтӀахь мел хуьлу, Къуръан дешарца, сагӀанаш даларца, ахь Ӏибадатангахь хьан дика Ӏамалш мел йо, АллахӀ Дала хьан хан-замангахь хьуна беркат деш ду. И цхьа а шегахь а шеко йоцуш боху бу иза. Баккъала Дела вевзаш хила болуш болчу наха хӀун боху хаьий шуна? Баккъала Дела вевзаш хила болуш болчу наха шаьш Къуръан дешар, хьовсал, тӀедогӀуш ду шуна. Шаьш Къуръан дешар, и Къуръан шаьш дукха мел доьшу а, эцу дийнан чохь кхидолу хӀумаш дан хан тоьар шайна. И Къуръан шаьш кӀеззиг мел доьшу а, эцу дийнан чохь Ӏамал-Ӏибадат дан мелла дика хӀумашкахь, эцу дийнан беркат мелла лахлора шайн аьлла. Цундела